Przyszedł chłop z roboty do domu, a ta żona już na niego czekała, całą wkurzono. Jakie larmo mu zrobiła. Ale o co ci się, babo, rozchodzi? O co mi się rozchodzi? A ta karteczka w tej koszuli, co żeś miał, Malwinka i jakieś numery. Spokojnie, ci to muszę wytłumaczyć. No przecież w zeszłym tygodniu my byli z kolegami, wyścig konny był, te numery, to oni tam, kto tam co obstawiał. No ta Malwinka, no to jest imię klaczy, który ją obstawiał. Masz szczęście, bo już myślała, że ja nie wiem co. Na drugi dzień przyłazi chłop z roboty i ta żona już na niego czekała z tłuczkiem. Jo ci pokorza, kurde, toś mnie łocyganił w piernę, o co ci się rozchodzi? O co mi się rozchodzi? Przed chwilą dzwoniła twoja klacz Malwinka.